Ajeh chu rifle khat khat cho hite. Khat seh ahipoi, thum soh jong lou cho hite, van khat na. Khodang ve pou hite, Keithelmanbi ve pou hite, hoilang ve pou hite, district headquarter ahiuve. Khodang ho isol lai diu ahi. Tunia hapan ipan diu hintin, hiche resolution lau hitin, nanop soh kei na nakhut hin tung mo, rifle khat khat, rifle khat khat, okay. Kipa ume, ikhut nu beng ute. Ado. Bang lou jong itam nalai. Tua chu, bada le neo thu umlou. Sum ihol diu. 303, ahilou le Mark 3, Mark 4. Ingaito diu. Cho diu ahitai. Chu defense hon, phatechan report nakibol uvin lang. Resolution nala uvin lang. Achang jong chu ati ahi. Achang chu defense hon mo pu tai o. Achang hi kimo sei sei te hi. Katina chu. Achang chu ko le, ibu lang ho koma tao kit di hi. Ahi pi che jong le, tua hi, KTC in, kahin doh nom u khat chu. Insung a meipum nei soh kei tauve mo. Khat khat. Anei sese nakhut hin tung uvo. Kei khat. Anei sese. Nei lou lai ha. Kadante. Meipum lou tam tho tai le. Ahivangin akinung nom poi na. Um de, ahivang chu sei tau te. Ahivangin, kho kikatna dinga, rifle 18, inei diu ahitai ti hi, ijil lut diu ahitai, ikipat diu ahi. Ahile, option khat hin koi kit ding kate. Resolution na le hi lai u. Rifle 18 or AK nga, hoilou phat ham. Option khat um e. Isei u. Tuni i meeting u chu chu ahi. Rifle hi 18 pha ham, AK nga pha ham. Ani ni a pha e. AK 18. Ahile, purpose hung pa chu rifle ati ahi na. Ahile tua chu AK jong hung kit ahi. Laika chu discuss ka bol u hitin, rifle 18 sanga chu AK 10 jo diu ham. Ahilou ahile, AK keu jo diu ham. Kalunggel khat sei nge. Lai, lai, achi. Mipi chun, ward 18 chun, rifle khat khat hi cho tin 18 hitai. 18 chu, rifle chu 18 inei tauve. 18 chu volunteer hon akipo uva le, khosung gat lou angai khoh jeh chun, khosunga ding chun AK chu khosunga ahao tamtah inei uvin. Amaho khut a chun AK pa hi koi utin. Mipi chun ichoh jou thei kham diu, rifle chu khat khat, iveng cheh uva khat khat kicho te ti chu kadei dan khat hi. Adei sese khun ga dam te mo. Pha jeng e. Ele. Ele. Khopi meeting a chu isei jongle chun thanop aumin, a theory a sei le practical chu hung hah ahi. Ken tutua idei talou cartridge thum kakichoi hi, kanu ding khat jong kachoi. Kasei nom pen chu, hiche arms thu hi a budget pa jong chu iti isei diu ham ti pa chu sei u tin. Hilang chu iha focus behseh uva le, Nunao chapang lhu vai din chuteng le, ipi pi sorkar lang hoi lang lang ipi pi gamtin hung um din, hia chu a budget pa a system chu sem din car chu SLR cho den lang AK cho ipi cho ding le lang chu Defence Committee ho mopohna chun system khat chu semdoh le. Chuchu ana vah na hin rifle i cho diu le AK cho diu khat i dop diu kiti vang chu ahi thei in a budget pa a chu system chu semdoh te kati nom. Hello. Ahile. Tua Youth President pa chun AK hi khosunga kinepi um ta hon in ngaito ahi tiu hi. Ahivanga purpose chun van khat in rifle khat khat beh nei ute. Kho ahile cartridge teni jong chu ju a rifle jong jo thei jong mai thei. Ipi le defense thu hi bou in important e. Defense bol jou lou le gam i dalhah diu, i ot diu, ti chu hi jeng ahi tua. Nai lam kon ta. Hiche hi jeh chun cartridge chung vunga vak khat in rifle khat khat chu gel ui tin. Hichung chu na chun defense hung kipei kit in tin, i sei ho kinepi um ho chu toh hung kipei jou le AK jong chung toh talou dam kati ahi. Decision vang chu vat khat na rifle khat khat lau te. Kijo khat ahi jeh chun. Na, pha jeng am ti chu. AK pa hi defense ho khut na koi jou hitin, defense hon, chairman pu ho, kibin kut jeng le koi koi, jaga kou khom u le, tu khom le thum jong lamdoh thei le kan che. Hiti chun resolution la tau ti na. Ahile, defense chu khatvei agenda chan in chai u hitin, defense chairman langa kona seibe nom nei a le phat khat ka pe kit u ti. Pa amin. Lungmon amin. Rifle 18 i cho uva, AK nga tabang um le vang chu mum tai mut thei uve tai. I in kot bula a hung khat tou le na cartridge a chu na ka kap di bou ahi tai. I bol doh uva ahile, volunteer a ke khat, i khat, gamgi phai i che jong le, a ke khat in cho cha manchah le olmo di talou chu. A thudan khat a chu, kei ham khat chun AK khat ka cho a le, defense in ka koi uva ahile, i dam uva gal a kichai teng le, a chopa khut na kipe de. Saikul lang dung u tiau kivaipo. A inson tabang a automatic a ho ho hon nei u chu. Hichu khu defense hon amanchah uva. Thingnoi in jong atham peh lou na. Tunia vang hi, nu le pa te masanga kasei hi. I cho uva le thingnoi in tham inte. Amaho group min lan te ti vang hi. Dipcha lou ti ve. Defense in kive ding. Gal a kichai le na khut na kikoi kit de. Tichu kiche tah a kasei ahi. Hichu intin, thal cho di thu chu isei tauvin tun, kagel khoh pen hi thal chu ahi nai. Abana hi, iti dan a khopi sunga hi training bol nom lou ham. Chi resolution khat ila u ngai. Insung a mi khat beh training che teitei ding. Hiche pa hi defense thu hi chun iti gel diu ham. Tua hi volunteer 80 ti vang a active hi abang le 50 chu ji le cha nei jong um a, insung damlou jong um a, lekha sim a pot jong um ta, kin kho a che ding a le duty che ding a bang le 50, 40 aval jep kom um chu. Hia mi training hi khopi sungin mi 100 tabang in ibol be uva le, mi ijat boi jong le, hilanga defense a bang kham chu um um jeng ding, active ding tina ahi. Hiche training pa hi resolution khat lau tin. Idam uva le February sunga hi gangchel a, area ho hin training khat kagon diu ahin. Hiche training kigon teng le khopi sungin iti bol le hen mi 100 beh pang thei diu em ti pa chu Pu Chairman, hiche agenda pa vang hi resolution khat nei la pi un ti hi kahung taona ahi. Kipa ume. Tuchun hesoh tauvin, seitam tapou hitin, mi 80 chu umlou tabang ahi. Keithelman in 300 anei ahi. Eiho sanga lhom ahi. Ahile tua chu defense ho. February sunga hi training kapat diu ahi tile ipi gel diu ham. Guwahati a kache a chu, val behseh jeng. Ijamcha ingap u hile, anopna khat um ding. Akidalha momo, akivaipo uva, ha tho ahi. Gam ihuh diu hi lungdon um tah uva. Nikho lai kidimset. Sum nei jouse u langa khu kine. Kithah gel diu ngai, khopi sunga hung jam sese hi mat tup ding ngai. Chuchu hitin ipi jongle tunia chu aphun lha ahile chairman pu hin. Kabol diu hitai tiu hin tua chu ikigotdoh diu ngai. Hiche jeh chun hiche resolution khat ilah u ngai te ahin, tunia area defense chairman pun aphon banga hi training aum dinga hi, eihon pan ilah diu ahi jeh chun, pan ilah theina diuva chu mi ngai ahin, ijateu ngai ahin, ituteu ngai ahin. Hijeh chun gam huhna dinga chu ikitna lai uva ahile vang chu isei jouseu fail ding. Manchah tampi tah um jongle, ami umlou le fail. Ami tamtah um jongle, manchah tamtah um jongle, mi umlou le fail. Hijeh a chu amani chu kikhen theilou ahin, tunia chu volunteer ngai ahitai. Volunteer chairman ijat lang, defense ijat kong jongle hen mi umlou ahile, galsat ding umlou le kanlou hijeh chun training hi ilopi diu ham. Mipi hon ipi nagel uvem? Apa mama jong hung valut soh kei vo. Tua hi akhoh pen tah. Tu chunga training um dinga hi mi ijat isoldoh diu ham? Amaho chun 100 atiu ahin, ibol them uva le 200 che thei chu. Khosunga bol jing thei chu. Area jongle. Hiche mipi ho, hin sei tem uvo, chomcha khat. Hiche training pa hi nu le pa te ho, ihet them lou le mo kichat diu ahi. Training chai popo chu volunteer la pang ding, hiche langa khu defense in kaman diu jong hi dihlou chu. Ahivanga chu training ahin chai a le, pasal gam kahuh ding ahi, volunteer la kapat ding ahi ti ho chu kila ahin na. Hiche training ho khu a khu ahi. Tua ga kisei le, Yesung tun hoilai lai khu neocha cha min a khu thing thing a bol a pasal jouse diu training chai ta. Tunin pate ho, i khosung uva min hin delkhum u hen lang, na koma Meitei khat, AK choi khat min hin kaplih hen lang le, training na nalah lou a le, AK a pangdoh nang dinga. Hia training hi gelkhoh ngai in, kei vang chu insung a hithei a le, tuhin mi 80 inei uvin, tuhin 100 kati chu mo a lhom pen a kasei hin, ken volunteer thu a kasei hin, 100 chu training hung be a, volunteer chu 100 hung lut be le, khosung i kiven dan u, gamgi i ven dan u chu, keiho dinga chu, ami chun ahin to e ti thu hin, kho pumpi a, upa hen lang gollhang hijongle, training a vang panmo ahipoi. Hiche i gel u ngai in, defense thu hi chun hiche pa hi, kei vang chun resolution lau din tunin insung a mi khat training jao teitei ding ti khat hi resolution lau te kati e. Iti nagel u ahi mo? Ana sa nau ahi mo? Iti gel u am, i thip be pouvin. I nop lou u jongle sei u tin na. Tuni khopi meeting hi a chu resolution la uva le jui diu ahi. Insung a training, khopi sunga insung a training khat pang soh kei ding tia dei sese khut dong ute, ken chen un lang kate. Dom te vo, phat jong agei tan na, defense thu ahi. Pa me, abana defense thu a achaina pen a. Tua hi i khopi uva chapang ho eihon i vet diu ahitan. Tila chu, TA, DA, transportation, ima jouse, CoTU hon ana vet u ahi. Tua February a kona hi, chapang 80 duty sol diu ta chu. Alanga training bol um diu. Ahinla amaho hi TA, DA pe u ngai chu. Min ni 10 sun le jan a genthei kathoh a, achirup chepna di beh janga 1000 pe ngai ta chu. Chule uniform hung se ding, uniform ikhel kit diu ngai ahin, tumasanga 100 kidong pa chu CoTU in manage eina bolpeh uvin, tua hithei lou ding ahitai. Tunia khopi meeting in ihet diu chu. Hijeh chun tuni hin, nahon, hilanga mipi ho hin ha sei leu chu kadei hi, sum thu hi hijeh chun. Hiche hi khat a hi, insung khat a hi, volunteer ho, gal isat sah ho, ithopina, sil le chen, ahilou le amanchah diu a hi, ijat a kidong le pha am, ti pa hi, tunin mipi deitah in kitan kha hen lang, hiche pa haosa ho nung hung jui le vang kadei. Sei te bu ko. Volunteer ho thu ahin, kasei dinga lom lou hijongle, kasei nom khat umin, lamkai hon jong nom mo sa hun lang. Ajeh chu, kachate, katute volunteer a hung hi atam thim in. Tua ka kiphai, Phaileng Mol kiti a, frontline a um ho toh, mun danga um ho, akikhetna ho hi kaja ahile. Tua chu defense chairman pu in sei le, eiho sum le pai hahsat jeh ahin, kahethem in. Hijeh chun, hiche mipin jong pan phatecha ilah uva, i volunteer ho hi isasa diu hi. CoTU lang hin lang defense committee ho ngoh ding ahipoi, amipi joh hoi pan phatecha ilah diu hi akilang in. Hijeh chun gel them utin, tu chung jong chun adammo aumin, adammo hin lou asei a ahile, lou jong umlou. Lou aumpoi ti jeng, ana thoh jeng u. Hijeh chun volunteer a hung ho, pang ho jong li le nga tabang hi, lai gam kiphai pang tapong kate tin mun chom chom jong um tan. Amahon asei chu Saikul langa volunteer ho hun, upa ho pan jongle, kapan u jongle khohpoi, kaji kachate neh ding, lamkai hon eipeh uve. Lhaseh a jong amanchah diu sum le pai pe dan. Eiho a hi chu chu umlou ahi. Hichun ache le avale na ding tah uva jong tua chairman pu sei banga chu scheme a aman diu jong hi ahat tah le 500 kal jong pe jou lou ahi. Ahile sum chu amaho in asem thei lai lou hin, amipi in itoh khom diu chu ngai ahi. Hichun tua jong aji acha dalha a hapta 2 cheng, ahilou ni 10 cheng, frontline a um ho. Aji achate neh ding beh jong ikhan jou lou uva le chun, amipi chu akimo ahi. Hijeh chun tua lamkai pu in asei chu gel khoh utin, tua 100 khat khat ga idon jong chu, 100 khat jong chu iga gel a le chun lhom ahi. Ahi chu, henge Pathen thu a chu Pathen in eiveng uvin, Pathen in eipanpi uve, lungmonna chu inei uve. Ahile tahsa jong eiho kiven diu ahin, amaho um jeh a jong ichan ham khat gei a lungmonna inei uve. Hijeh chun volunteer ho, lou le ai chohna ding jong, ahilou le sil le chen jong kivah tah a um. Neh le chah vang chu Pathen lungset in, oivana kham chu kanei jing nauve ti. Hijeh chun volunteer dinga sum le pai ahung kidon teng le hin, thasetna, ahilou le phunna um ho hi, mun danga um jongle, eiho khosunga vang hin um da teng le pha dem ti chu, volunteer ho athoh hahsatnau le thoh gentheinau kaga gel toh, kalhana chairman pu thusei chu kaga sei u ahin, kasei khel me kingaidam uvin.